1437 Hijriah, MNC Group melalui program Corporate Social Responsibility atau CSR menyalurkan hewan kurban ke hampir seluruh wilayah Indonesia. Salah satunya di Kelurahan Rawa Barat, Kebayoran Baru, Jakarta Selatan, Selasa pagi. Penyerahan hewan kurban yang menjadi program dari CSR MNC Group dilakukan di hampir seluruh wilayah Indonesia. Di Jakarta, penyerahan langsung dilakukan oleh CEO MNC Group Haritanu Sudibyo pada warga Kelurahan Rawa Barat, Kebayoran Baru, Jakarta Selatan. Di lokasi ini MNC Group memberikan 1 ekor sapi dan 5 ekor kambing untuk dibagikan kepada mereka yang berhak mendapatkan. Sumbangan dari MNC Group, dari saya pribadi dan juga dari rekanan MNC Group yang juga banyak. Jadi kami kumpulkan semua jadi satu, kami bagi-bagi. Dan di sini kami bagikan 1 ekor sapi dan 5 ekor kambing. Saya rasa